Lawv ib yawg nab thiab, qab tiag tiag, tseem lawv ob yawg ntses thiab lawv qab thiab hnub no. Rig haib tas tas. Tuag lawm mag ntev no. Cov Hmoob los tag kis no mag npaum no tus lawm. Coob tas tas lawm, suav tag kis no xwb. Tshuav ob lub pem tsis tau suav. Laib npaum no. Ci kiag peb tug no na, ci noj na. Me tsawv hlam na. Coob tiag, coob tiag, coob tiag, coob tiag. Dawb vog xwb, dawb vog xwb, dawb vog xwb. Dawb vog xwb, dawb vog xwb, dawb vog xwb, dawb vog, dawb vog xwb, coob tiag, coob tiag lawm, coob tiag lawm. Khaws tiag tso mam thaj nej sab na, kwv tij neej tsa na, khaws tiag na. Khaws tso, khaws tso, khaws tso. Khaws tso mam thaj sab na. Sawv ntxov tuaj suav Hmoob na. Cia seb puas mag ntses li cas na, cas Hmoob tseem plam thiab, txhob plam mas ntshe mag kiag. Hnub no nag hmo tsaus ntuj tuaj suav mag ntau kawg nkaus li. Ha? Mag coob ces haj yam zoo mas. Los nag txug xuav li thiab ces suav seb mag li cas. Mag kiag ub, lub vog xwb mag tiag tiag. Qhav tiag tiag lawm, dawb vog xwb. Mag coob tas tas yom. Khi paj tawb los? Saib puas tau khi lawm. Dawb vog xwb, mag tiag tiag. Hnub no nag hmo wb suav ob lwm los mag, ib lwm mag tsib rau tus, lwm thib ob los mag tsib rau tus. Nag hmo wb suav ib hmo nkaus lub no na, sawv ntxov no los nag xwb xuav no. Suav los mag tib si ntshe ntses nyob tim lub qhov ntses tim no na, thaj tsam nyob tim no na. Tab sis dej ceev dhau tua tsis laib, cuab Hmoob xwb. Thiab ntuj qhua mas tuaj tua thiaj laib lub no, muaj ntses coob heev lub qhov ntses no. Mag tas li xwb, nag hmo tseem mag cov loj tshaj no na. Hnub no tseem yuav mag cov me lawm. Cuab tej qhov txaus ntshai no cuab Hmoob tsuam na. Kab koj mag tas kev yom? Cas ceev mus koj tseem mag npas cas no thiab. Peb yawg sib lias nkaus, haib tas tas, cia suav los tom no seb ho mag cas ntxiv lawm. Cuab Hmoob no mas mag tas kev lawm. Tej thaum cuab Hmoob mas tseem yeej ntaus lawm, tsuas siv sij hawm xwb ub mag ntxhua dua thiab. Ob hnub no ces ntaus vas ces ntses tshua tawm ces ntaus tsis mag li, tab sis cuab Hmoob no ces mag tshaj li na. Tuaj ces yeej cuab Hmoob nkaus xwb, cuab Hmoob noj nkaus xwb, tuaj ib hmos ob hmos no ces ib leeg yeej laib plaub tsib lus plaub tsib lus li. Ho tej thaum mag mas ib leeg tseem laib xya yim lus. Ub, mag yog loj tsawv ntawm koj thiab sav. Ub, tuag lawm, mag ntxov heev yom. Yog koj tawm ntxov heev mag ntxov heev os. Tab sis tuag lawm, nag hmo wb suav los txog twb 1 moos lawm. Ntshe wb suav dhau plaws ntses mag kiag yog. Ntses nyob tawm tas li yom. Wb suav twb txog 1 moos lawm, ntshe ntses tawm kiag thaum 1 moos ntawd thiab cas mag ntxov luaj yog no na. Tam sim no nyuam qhuav 8 moos xwb, ntshe ntses tawm ntxov ntev heev ntshe ntses tuag. Qhav kawg nkaus kwv tij neej tsa na. Ib lub no mag xya yim tus xya yim tus xwb ces suav txog plaub tsib lub ces tsheej tawb xoom xwb thiab na. Yog tias tsis tshua mag no mas kuj tsis ntsu npaum cas thiab, yog mag mag thiab cov loj tsawv no mas ntsu suav laib heev na. Cia siab heev na cov Hmoob no, tseem tshaj ntaus vas thiab na. Tej qhov ces ceev txaus ntshai no xwb, mag kawg nkaus li. Lawv saib ces tim no ib puas mag no, hmo wb suav ces tim no mag qhov tus qhov tus thiab, mag ces ces sab tod xwb. Puas khwv lawm hnub no na ces koj na? Ob, tsis pom ntses li tsis khwv lauj. Ntshe suav nag hmo heev dhau, ntshe mag tag nag hmo lawm ces no na tuaj ces tid thiab mag ces tid xwb. tiav log lauj. No xwb na, mus saum lub pem ntej pem mam thaij nej saib dua na. Lub no ces mag li no ces thaij no xwb laib plaub yawg kiag ntag na. Tseem nce toj no pem, nce toj no pem. Los nag xuab xuav xwb, pos huab nti xwb. Hnub no caij ntuj no thiab tab sis mas hnub yog lub 11 hlis thiab tab sis ntuj tseem nag kawg nkaus li, tej hmoob tej qoob tej loo tej nplej ces ntub nag tas li na, nyuaj kawg nkaus li. Wb tseem nce toj no pem ces suav seb mag cas mam thaij nej saib ntxiv na kwv tij neej tsa phooj ywg mos tshua sawv daws na. Mas yog tab sis me tsawv tuag thiab ntshe mag ntxov heev cas. Daws kiag na, yog no na. Me tsawv lam, yeej luaj peb nti thiab. Mag no ces mag kawg, lub Hmoob no luv luv xwb, yog tias lam ntev no haj yam mag sis luv luv xwb. Mag no xwb na, mus lub pem ntej, saum lub pem ntej nej saib na, lub no mag no xwb, mag mus no tus xwb, no luv luv xwb. Nqis saum lub no thiab na, lub no lub ce siab tshaj plaws na. Lub no mas mag coob tshaj plaws li thiab tab sis nag hmo mas nyob ntawm ceg khaub no ntxhuab tuaj muab dua haib tas tas li, ntuag tag qhov no li, ntshe qhov mag no ho ntuag tag ho tsis mag xwb. Tej rau nag hmo wb suav ob lwm mas mag ob lwm nkaus na. Mag tiag tiag na lub no na. Lub no ntshe ho mag tag nag hmo xwb, lub no tsis muaj qhov ntsev lub nrad ntshe lub no ho tsis mag xwb. Tab sis cia suav kom tag los seb ho mag tsawg tus tsawg caum tus mam li thiaj li yuav paub. Muab pom huab nti xwb. Yog tias txhob los los nag mas chim no 8 moos 9 moos no mas tshav ntuj nrig xwb na, tab sis mas los los nag pom huab nti zoo li tsaus ntuj nti xwb, txhob xav li cas. Ub, mag ib yawg thiab. Ntuag tas li yom. Txhob ntuag ntu ko no ntxhuab muab xyuas, ntxhuab no xuab dhau. Mag ib yawg xwb na. Cia suav los tom no seb mag tsawg yawm ntxiv. Xuab tiag tiag li, ntxhuab no muab lub Hmoob dua tas li, muab ntses noj tag li na. Hmoob ntuag tag li, coj ib lwm ob lwm xwb ces Hmoob ces khaub hlab tag li, lawv yuav tshiab nkaus xwb na. Ntxhuab coob dhau, yog tias leej twg muaj phem, muaj tswv yim tuaj caum ntxhuab cuab ntxhuab ces qhia teb, peb mam coj nej tuaj cuab ntxhuab cuab nab qa na, teb chaws no tseem muaj ntxhuab muaj nab qa coob tas zog li. Plam tag koj tseem mag tib si os. Ntxhuab muab rub pais plam lawm lub Hmoob na, tab sis mas tseem mag ntses tib si thiab. Ntshe mag coob coob es Hmoob muab rub pais noj ces ntshe tshuav ib co Hmoob noj tsis tag, Hmoob ntuag tag li os, xuab tiag tiag xiam kiag lauj. Mag ntev os, no mas wb suav lig kawg na. Cas sis mag thaum twg thiab, ntses tawm ib hmos ib hmos li lawm. Suav tag nrho ces mag, suav tag nrho ces mag, yog tias yus nquag nquag suav ib hmos ib hmos xwb yeej tau li lawm cov Hmoob na. Lwm npab tuaj nquag suav ib hmos kiag xwb yom. Tab sis ntshe no no haj yam suav tsis laib ib hmos, nag hmo twb yog wb nquag kawg os. Ntug loj tiag tiag. Mas ib yawg no txhav tas li. Rig haib tas tas. Tuag lawm, mag ntev nag hmo. Ntses tawm ib hmo ib hmo, wb pais ib pliag nyob ib pliag tuaj suav rov qab mag mus qub xwb. Mag yog dawb dawb hauv no thiab, ua li tuag thiab seb ntshe mag ntev cas. Xuab kiag li tiag li lawm. Tsis tau tuag los? Kawg ko xwb los tshuav tom ntej na. Mag peb yawg xwb lub no na. Ntxhuab muab dua thiab plam lawm, yog tias txhob plam no sawv ntxov no tseem mag ntxiv na, tab sis plam lawm. Mag peb yawg xwb. Yawg no tsis tau tuag no, yawg no loj kawg nkaus thiab pas cas nkaus xwb na. Tso kiag hauv tawb xoo lauj. Lub no mag peb yug xwb na. Ces wb nce toj mus xyuas cov pem seb ho mag npaum cas, wb cuab tsis ntau thiab, cuab li peb plaub lub xwb thiab ces ntshe mag npaum no ces thiaj mag kawg nkaus li na. Yog tias nquag lam cuab ntau mas ntshe mag ntau heev. Tab sis wb ncees cuab thiab ces cuab peb plaub lub xwb twb mag kawg nkaus, mag li no ces mag kawg nkaus na. Ces nce toj no pem seb ho mag cas mam thaij nej saib dua na kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua sawv daws na. Los txog lub pem no na, ces mus xyuas seb mag li cas. Nqis plho hauv hav dej na. Lub no no mas wb suav los mag heev tas zog li thiab tab sis tsis paub tias hnub no seb mag los tsis mag, ces suav tuas cees mas thiaj paub. Cuab kiag qhov no ntag, qhov dej npau no ntag. Nce saum lub pob zeb no mam thaij thiaj li yuav peeb khom, yuav pom khav, yuav tav khom seb. Suav kiag na. Suav kiag. Ua khw li lawm. Lub no no mas wb suav mas yog pam phaub thiab mas ntses khis ntswg thiab mas yog ntses log zeb tib si lawm. Tsis paub tias hnub no suav seb ho mag npaum li cas. Teb suav kiag los lawm pom lawv daj hauv ntshe mag ntses tuaj kub daj ntag as. Los yog mag khaub. Tsis yog khaub pom ub mag ntag sav. Ntses dab tsi? Kaam khis ntswg los. Ub, mas yog kaam khis ntswg, hnub no mag tas tas no mas twb mag ib tug thiab. Hnub no tseem mag ntxiv thiab no mas qhov tid mag kiag ib yog pam phaub loj tas kev lub caj dab tes thiab lawm. Laib ntau tsawv thiab, pliag txog pem chaw wb faib mam li thaij rau nej saib lawm. Laib ntau tsawv thiab, laij tias thaj tsam li 10 tawm lus lawm. Wb ob leeg xwb ces ntau tsawv thiab ntag. Mag khaub nrog ncig, mag ntses nrog ncig, mag txhij mag txhua li na. Mag kaam khis ntswg ntau tas zog, mag ob yawg, yawg no yawg thib ob lawm. Mag tas tas thiab kaam khis ntswg na. Ib co ntses quav iab nkaus xwb, cov no ntses quav iab na. Ntses quav iab xwb. Kaam khis ntswg ces lub qhov ntswg khis khis nej pom no na, qhov ntswg khis khis na. Kaam khis ntswg na lawv hais na. Tsis paub seb nej teb chaws nej hu li cas tab sis peb teb chaws no peb hu kaam khis ntswg. Cuab tib cov Hmoob tsuam nkaus xwb na. Cov Hmoob dai Hmoob txhos pas na, hnub no wb tsis cuab lawm. Muaj muaj ntxhua thiab ces wb tsis cuab thiab. Ob leeg xwb ces suav tsis tas lawm, mag mag no ces no no thiab ces ob peb lub no xwb ces suav ces tes taw nkaum tag li na. Yog tias tsis mag no cuab ntau lub los kuj suav yeej thiab, tab sis mag mag ces rau rau dej no thiab ces suav ib lwm ob lwm xwb ces tsis xav nqis li lawm. Ua mas yog loj tsawv hauv no ntag na, yog Xiauj hais na. Ces seb loj npaum cas. Ua peb plaub yawg pam mooj kaam khis ntswg mag tas tas ntu no yom. Tib co kaam khis ntswg nkaus xwb kwv tij neej tsa lawm. Qhov ntswg khis khis no lawm. Kaam khis ntswg. Ntses quav iab nkaus xwb. Yog khis ntswg no los yeej noj laib quav. Yog pam mooj tom no los noj laib quav tib si. Tib co qhav qhav xwb lauj. Mag tas tas lawm. Tshaj no ces tsis muaj li na. Tam sim no ces dej me me thiab, luag tej teb luag tej chaw tej suav tej tuaj muab dej cais tas ces dej me me lawm ces cuab ces tsis tshua lam mag li. Yog tias no mag no ces yog tsawg tsawg zaum xwb na. Daws kiag rau hauv tawb xooj mas yog ntses lag zeb me me luaj ib nti ntawd thiab. Cov no mas mag mas mob moob rig tas, tsis tshua lam mag ntses kiag, mag cov no na. Yog koj tsis suav, yog koj tsis kho koj tsis daws ces mag no peb plaub tug xwb ces moob rig tas li. Cov me me dub dub, nej pom tus me me dub dub na. Cov ko ces mag ces rig moob tshaj plaws thiab daws nyuaj tshaj plaws thiab na. Cov me me ko na lam me tab sis mas khoom nyaij na. Wb suav no tag ces tshuav ib lub moob dai taw puag pem no, tshuav lub moob txhos pa puag pem no xwb na. Ces mus suav lub pem no tag ces tag na. Cuab tsawg kawg nkaus li plaub nyuag lub xwb na. Twb mag npaum no ces mag kawg nkaus li, mag ntau kawg nkaus li no mas wb suav ces laib tawb nkaus na. Yog tias nquag es cuab tej dej no kom txhij kom txhua tag nrho mas ub haj yam ntau thiab ntshe suav tsis tas li, tab sis mas wb nkees nkees ces cuab plaub lub xwb no xwb ces twb suav tsis tas li na. Suav ib lwm ob lwm no ces tshee li tshee xwb, mag heev dhau ne. Ces rau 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 dej ces tsis muaj zog li lawm ces cuab mus no lub xwb. Yog tias coob coob leej thiab yog nquag tshaj no no, cuab kom ntau tshaj no tab sis mas cuab npaum no mag npaum no ces yeej txaus lub siab txaus lub ntsws lawm kawg nkaus li lawm na. Tshuav ib lub xwb na, cuab npaum no lub xwb na hnub no na. Hnub no ntshe mag no xwb cia nce mus rau pem Mag li cas no mam li thaij nej saib ntxiv na kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua sawv daws na. Lawv ib yawg nab thiab, qav tiag tiag, tseem lawv ob yawg ntses thiab lawv qav thiab, hnub no mas ntsu nab ntsu qav tiag tiag li. Ok, mas tas tas, tab tom coj los ci ua tshais, muab yawg nab coj mus plhov kiag thiab, roj npau xi quav tawm plaws xwb. Haib tiag tiag. Qav ntxim qab tshaj plaws thiab na kwv tij neej tsa lawm. Ci yawg ntses plaas kua txob thiab no yawg pas caj lawm. Ho wb cov ntses wb cuab ces lawm no lawm. Lub hnab yas me me hauv qab no thiab lub hnab yas loj hauv qab no na, tsis lub me li, ho ib qho nag hmo wb suav yog qhov saum toj no, ib qho quav ntses thiab. Ho tawb xoom wb suav ces tseem nyob tom no tsis tau kov li, pliag mam faib mam coj mus tsev. Yawg nab no qhav tas tas. Tej quav tawm plaws ces qhav li qhav xwb mas. No wb pais kab ntses wb pom lawm tsis pub seem li, pom nab los noj nab, pom qav noj qav li, qhav tiag tiag li. Tab tom ci lub daj rhuv na. Ces seb ci noj cas ua no cas noj mam thaij nej saib na kwv tij neej tsa na. Los ntug dej no kaus suab ntau ces deb qhov kaus suab na. Kaus suab tseem mos kawg nkaus thiab ntau kawg nkaus no, hmo tuaj txiv Muaj Tsawb muab lov tas li lawm. Tas dej kaus suab, coj mus hau xyaw ntses. Kaus suab ntau kawg nkaus no, muab lov tas na. Txhob los mas ntau heev. Txais kab no nrad seb ho puas muaj ntau cas. Tej twg mos kawg nkaus loj kawg nkaus no na. Kaus suab li kaus suab xwb tej no na. Pais kab no nrad seb puas muaj kaus suab. Pom ib co ntau ntawm no. Daim kaus suab ntawm no na, kwv tij neej tsa na. Laib ntses thiab laib kaus suab thiab, no mas wb txhom laib cov qav thiab. Laib ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Daim kaus suab, siab kawg nkaus saum no li. Nej cov ntsis saum no seb laus tsawv lawm cov siab siab no. Cov mos mos laj dam no thiaj mos. Txij no ces mos mos xwb. Ces kom tas li thiab no. Ib co mos pem no thiab. Ntau kawg nkaus noj kaus suab na. Yog tuaj hav dej no ces noj kaus suab ces liam lug xwb na. Ntau kawg nkaus li. Kab no nrad muaj ntau kawg nkaus na. Ci kiag peb tug no na, ci noj na. Ci noj tshais tab tom ib npau roj xi no na. Ci seb siav li cas noj li cas mas thiaj nej saib noj tshais lawm, tsis tau mus tua ntses sawv los ces ci cov no noj tshais tso mam li pais suav hmoob thiab mam li pais txhom ntses na kwv tij neej tsa na. Kwv tij neej tsa na, noj tshais na, tab tom muab lub pob tsawb no coj los tuav ua ciaj, ces mam li muab ntses no coj los ntsw. Tus no pam hmoob na, noj kiag seb qab cas na. Noj na, noj na, kwv tij neej tsa na. Noj tshais na. Hav dej ces noj tshais no xwb os. Mas tsaus ntuj lawm nruab hnub ces nyob kho siab zim li no xwb na. Muaj tsev pheeb suab ntawm tug dej no, tus dej nyob kiag ntawm no ntiav ntiav xwb. Lub caij no txhub tag li lawm. Dam no dej na. Ces noj mov kiag ntawm lub dej no xwb, ze dej xwb. Noj mov na, noj mov lawm na, tij neej tsa na. Los peb sawv daws noj na, qab kawg nkaus li. Ib co ntses tshiab tshiab xwb, nyuam qhuav thau kiag nram dej nti phooj ces coj los ci kiag xwb mas qab thiab rog tshaj plaws li. Sim ntsw thiab qab. Qab tiag tiag no na. Ntsw kiag no ces noj ces qab tiag tiag. Cov kua txob pob tsawb tseem qab kua txob lws. Qab tiag tiag. No, noj lawm ces seb no pais ntaus ntses, tuaj ntses nce toj no puag pem seb laib cas mam li thaij sawv daws rau nej sawv daws saib na. Ntses no puag pem lawm, tau dej nce toj no puag pem, seb laib ntses coob npaum cas, muaj ntses npaum li cas mam thaij nej saib na. Zoo siab ntau na. Coj tuav kiag na, kwv tij neej tsa nrawv no tshais na, nce puab qav. Pas caj ci, nce puab qav. Noj kiag tus nce puab qav nej saib seb qab npaum li cas. Ntug tiag tiag ncej puab qav. Noj mov na, kwv tij neej tsa na. Noj ncej puab qav no saib nrog peb noj tshav. Noj tshav tag ces wb yuav pem tsev. Npaj mam tuaj dua ne, npaj no lawv ntses ntau kawg li lawm no. Kua txob na. Kua txob thiab tso. Qhav tiag tiag. Qab tshaj plaws sim neej no, qab tshaj plaws sim neej no. Qab tiag. Nrog noj tshav na. Li no xwb na. No tso plab ces yog es kua hnab ces yuav mus npaj mus tsev xwb na, kwv tij neej tsa na. Ntau kawg nkaus no. No, qab tiag tiag lawm. Ncej puab qav, ncej kua txob, qab tiag tiag. Puab qav thiab. Tsis nqa diav tuaj ces txua diav xyoob no kwv tij neej tsa na. Npaj nqa diav tso, npaj no tsis nco qab nqa diav tsis hu kua ntses li. Tsis thaij ntses hau nej saib li. Cov ci nkaus xwb ces ntses noj kua ntses na. Hmo noj cov kua, tus ntub dhau, sab dhau ces thaij ntses nej saib, txhob xav cas. Ntshav xwb, noj tshav pais tsev na, lwm npaj muaj li cas tuaj li cas, ntaus ntses li cas, tua ntses li cas, txhom ntses li cas, cuab moob li cas, mam li thaij rau nej sawv daws saib na. Npaj no ces wb saib no xwb ces wb txhom no xwb, noj tshav tag no ces wb npaj khoom, teb khoom no ces wb npaj pais tsev lawm kwv tij neej tsa phooj ywg mos tshua sawv daws lawm, qhia nej paub li ntawd na. Cov ntses cov npaum no ces wb faib ntses, tsuas faib ntses yom, faib ntses tso lawm, mam li qhoj mam li las nej tsis nco qab lawm. Lawv ntau kawg nkaus lawm, ob hnab tuaj tes loj no lawm. Ob hnab tuaj tes noj thiab ib qho quav ntses thiab ib tawb xoos no tsis tau qhib na. Lam no muab las ntsev lawm no yog muab nthuav mas ntau heev tab sis mas muab ntim hnab yav tuaj tes no ces cov no yog cov hnab yav tuaj tes loj lawm, tsis yog cov hnab yav ntim mov na, hnab yav tuaj tes loj na. Yog tias muab nchuav mas ntau heev tab sis mas los los xub zeb thiab ces ob leeg xwb ces cia li tseev nkaus faib tsuag tsuag xwb na, cia li tsa na. Tab tom yuav faib tam sim no ntag, faib kiag ntawm ntug dej no. Faib lawm kwv tij neej tsa lawm, wb mus tsev lawm. Wb tso lub tsev pem no tseg lawm, wb pais lawm. Sib ntsib dua lwm npaj lwm zaus na, peb nram qab li tuaj dua lawm. Wb pais lawm, tso vaj tso tsev pem no cia lawm na. Lwm npaj lwm zaus wb mam qab tuaj dua, ob leeg xwb ces yuav thaij tsis tag rau nej saib li, nti tsev lawm. Txhob xav li cas na, pais tsev na es ib leeg ib nra hnyav ncawv no ntag na, ntses nkaus nkaus xwb. Ib taug dej nqis hav no puag nrad na, yog dej nqis hav na, no puag nrad dej nqis hav. Lwm niaj lwm zaus mam li tuaj thaij, mam li tuaj ntaus, mam li tuaj txhom rau nej sawv daws tuaj saib tau xyuas dua na. No ces txawm thaij tsis zoo li cas los txhob xav li cas. Wb pais tsev lawm kwv tij neej tsa phooj ywg mos tshua sawv daws na. Sib ntsib dua li no na, sawv daws tau saib lawm pab nias like, pab share, pab tiv tam, pab caum thiab mam li ua kom zoo tshaj no rau nej saib lawm yav tom ntej na. Sawv daws noj kev, sawv daws cov tau saib lawm thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video. Ua tsaug ntau na.